Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, тани нош ик арня нунал «Светъёс» усьто ӧсъёссэс. Туж шумпотыса но мылысь-кыдысь ӧтиськомы тӥледыз кунояськыны куноосынымы ӵош, эшъёсынымы ӵош, вуылыны пӧртэм сэрегъёсы, пыласькыны крезьгуро дуннеын. Мон, Светлана Кибардина, шуисько тӥледлы салам. Нош мон, Светлана Белых, нырысь ик ӟечкыласько песянайёсты, вань песянайёсты нимысьтыз сӥзем нуналэн. Нырысь ик бадӟым тау шуэм потэ Брангурт песяйёслы, малы ке шуоно, тӥледлы луыса шаерамы кылдӥз тани таӵе чебер зарни нунал, ку ми быгатӥськомы вань песянайёсмылы тау кылъёсмес вераны. Мон, Светлана Пикулева, эшъёсылэн кылъёссы борды итӥськыса, тӥледлы, мусо, дуно, визьмо удмурт песянайёсмы, сӥзисько. Котьку луэ ми вӧзын. Соку ми быгатом кылыны тӥлесьтыд визьмо верамъёстэс, шуг-секытъёсысь потон сюрес шедьтон понна но, пиналъёсмес будэтон ласянь но. Праздникен тӥледды, ваньзэ, ваньзэ умойзэ. Сьӧд чиля сюрсиоса, тӧдьы гож адскиз, тон солэсь лысёк кышкад, кышетэн ватӥд, тон солэсь лысёк кышкад, кышетэн ватӥд. Нокин адӟымтэ дыръя учкылӥд лушкем, ку пересь миськем меда, уйпотоскем, ку пересь миськем меда, уйпотоскем. Эн оскы, мусо анай, тон ӧвӧл пересь, нылыдлэн будэ нылыз чылкатон тусъем, нылыдлэн будэ нылыз чылкатон тусъем. Дорогая матушка, не печалься зря, посмотри, как вся в тебя внученька твоя, посмотри, как вся в тебя внученька твоя, внученька твоя, внученька твоя, внученька твоя, внученька твоя. Песянайёслэн нуналзы дыръя нокызьы но вератэк кельтэм уг лу, война аръёсты тодэ вайытэк кельтэм уг лу, о ведь, малы ке шуоно, тани асьмелэн песянайёсмы, соос ваньзы адӟемын та секыт вакытъёсты. Туала егит песянайёс, оло, озьы ик песянайёссылэсь асьсэос тодо ини та война аръёс сярысь. Ну, пиналъёсызлэнгес песянайёссы война бере вордскемъёс ни дыр, но асьмелэн песянайёсмы зэм но, но соослэн арлыдооссы, зэм ик но огъёзъёссы, адӟемын тужгес секыт вакытъёссэ. Кунмылэн сяськаян вакытсы со вакытлы кылдӥз ук ведь. Мар пыр потэмын. Асьмеос тани ӧжытак гинэ секытгес луэ ке улонамы, кыӵе ке но могӟетъёс шедё ке, нёжъяськом ни, кыӵе секыт, мар та улон шуса ведь. Нош со шуо, кыӵе умой улӥськом али, ведь, кыӵе капчи улӥськом. Соос ӧд адӟылэ дыр сыӵе вакытъёсты, шуо, малпало ас понназы. Ну, зэмзэ но, соосын пумиськыку, вераськыку, улон сюресэз куке тодазы соос ваё, и аслад со шуг-секытъёсыд шоры сыӵе паймыса учкиськод, осто, мар-а, со понна но бӧрдӥськом шуса. Вот зэмзэ но и шуиськод ас поннад: ой, тау Инмарлы, таӵе улон вань ай, война ноку но медам лу шуса. Кузьытсэ медаз веръялы ни ай. Мынам нэнэ но вань секыт аръёсы Каркалаын нюлэскын ужаз, и со котьку шуэ вал, ноку но сыӵе секыт аръёс медаз ни вуэ. И озьы шуо мынам али возьматоно геройёсмы но. Шаркан ёросысь Порос гуртысь Марья апайлы война кутскыку 6 арес тырме. Анаез кулэмын, атайзэ басьто фронтэ. Кык сузэръёс чап-чара огназы кылё. Соосты доразы басьтэ атайзылэн мумиез, но кышномурт юыны яратэ, аслаз трос нылъёсыз. Сирота кылем пиналъёс ноку ӧз адӟе улонлэсь ӟечсэ. Эй, кӧты, кӧты, дыгыр палекъяса улко, тазьы гуртын огнам ке уката. Коть огнам ке ӧй кыльса, ӧй но, ой, та сьӧрым но жаль потэ. Тӥ воксё огнады кылиды-а, мар-а? Воксё огна. А нылпиосты тани? Та Шарканын уло, пиосмы асьсэ понна коркан. Огез отын, огез отын. Мон 35-й киотэ. Сэре маме кулэм висьса бен. Сэре тани война кутскиз ке, тятямес нуизы, некин мынэ ӧвӧл, мама кулэмын. Сэре. А тӥ кык кузя? Ми кык кузя нылъёс. Тӥледлы соку 6 арес. О-о. А апайдылы? 32-й год со. Ага. Сэре тятян мамаез ини нуим отэ. Басьтӥз. Туттӥз бен, о, нуиз сэре. Тятян мамаез бен. Юны яратэ вал со, юсь мурт бен, кытын умой улод отын. Пензи басьтӥськом вал тазьы ик отэ, сэре нянь сёто вал. Круглой сирота шуса. Сэре ми асьмеос сое ум но шедьтӥське, со нылъёсызлэн, нылъёсыз туж трос пиналъёсыз но, куать-тямыс кузя мар-а вал. Отчы но вал ми картошка октыса, сисьмем картошка тӥни. Крахмал. Сое октыса сиськом вал. Эмезен мынком ке, эмезе куарен сиськом бен, пушнен но котькин сииз бен, соку мон гинэ ӧй. Ми гинэ ӧм сие. Сэре нянь сётыны кутско ке, коньдон сётыны кутско ке, милемды со пересьмы улляз. Со отӥ улӥын мулком ке, а со вылӥын улляз. Сэре коньдонмес басьтӥм, марам но, соос опять нуиз со дыняз. Я, улляз ке, улляз, тубим. Нош ма со пинал муртъёс, ма ветло но ветло, отэ ветлом. Сэре отысь табере будоно но бен вӧвылды ини. Сэ, ой, йырсазьын уг ок мыны, воксё йыр уг ужа ни. Сэ, отӥ улӥын улком, искалмы вань. Сэ, ыжъёсмы но вал, ыжъёсмес но. Я, ыжмы бӧрысь кулӥз ини. Искалмы вань ке, серам но улӥсько пичи ке но, табере апе тодӥз ини но, вербовать каризы, вербоваться кариськыса кошкиз. Ма каризы? Вербовать кариз, азьвыл вал ук. Вербовать каро шуо вал. На стройке. О-о. Лесо, сике. Сэ кошкиз. Мын, кошкы, кулэд ӧвӧл татысь шуса, озьы улляз со сое. Улляз но, табере кӧня ке улӥз со но, кӧня улӥз, уг тодӥськы ни, ма мон со пичи дыръям ма со кулэ вал. Тӧрнаса бертӥз. Пыдъёсыныз но ветлэмез но уг лу, сыӵе тӧрнаса бертӥз. А со ужаз ке коранын-а? Ӧвӧл ке коранын, ӧвӧл, мукет азьын вал. Мукет азьын. Сэ, тӥни со... Солы 12-13 арес вал-а? Бен, о. Ма карод бен, некытын улыны, ой, сэ бертӥз но, табере Яким Павлыч вал председательмы. Яким Павлыч, тодӥськоды дыр, Анатолий Иванович, татын сэ урттылӥськем сразу со бертэм шуса. Коть со сирота муртэз жаля вал ук, жаля вал ук. Кошки, милицияысь лыктӥзы, нуизы сое. Нуизы но сэре кабын пыдъёс но бен тӧрнамын, киос но, ымныр но тӧрнамын. Сэ со отысь бертӥ, милицияысь нуизы. Нуизы но сэ, келян пе медо ини но. Монэ лыктыны косӥзы ай, мон но ачим но пичи, мугор пичи вал. Али но бен. Иськам, нянь но со пересьмы ӧз сёты. иськавынмы туж умой лякыт вал пересь мурт но. Тӥни со нянь одӥг колды сётӥз но, мон мынӥ. Мынӥ но ай, бен пырыны но быгато, шедьто, верало уго та. Шарканы но, ой. Мынӥ но. Ой, та быдӟа замок улын ӵога мынэ, эшшо пинь-а, мар-а ньыля таӵе замок улын. Маке вурамсен, маке адями быдтэмсен ведь отын. Сыӵе озьы отысь потӥз но, вазе пумит бӧрдӥм, бӧрдӥм, нянь колдымес сётӥ но, потӥ но кошки уллязы отысь. Со кадь кышкытэз номыр но ӧвӧл дуннеын. Та пиналъёсы гинэ медам адӟе ни сое, шуисько ведь. О-о. Дэра костюм вури быдто. Парсет мон пырин, парсе но. Туж со дэра костюмен мон ветлӥсько ини шумпотыса. Гольык ӧвӧл ук. Татъёсы вир пото ведь вал. Мумы-бубы ӧвӧл, кытчы мынод, ма карод. Сэре. Ой, кыт, кыт. Эшъёсы но туж жаляло, Симко но, Симку Аля но, Починкысь Люда но. Туж ялан верало сое, али но, Маня, озьы улӥськод вал но, али дӥсялод на, шуо но, ма кылдӥз ке, дӥсялод ведь. Сыӵе улон луиз ке, дӥсялод ведь, ма карод. Оло со пинал дыръям улӥ, оло. Тазьы ик бӧрдко вал. Педор Вася тӥни военной вал ук. Со отпуске бертэм но, лымы туж ужыт со, пересь мамамы дынен но отчы тупса улӥсько но, сое азьвылдометӥгес ветло вал ук, тӥни юса, о ведь. Дынямы пыр но. Лыкай, нунэ, лыкай, лыкай, мон тонэ тыбыртэк озьы вешало, папед но эстэ, шуэ со Педор Вася. И соку но бӧрдко ятэ. Мон бӧрдӥсь, бӧрдӥсь, туж бӧрдӥсь. Туж курадӟи, туж курадӟи но бен. Ма карод отэ. Номыр но ведь уд кары. Марья апайлэн колхозын ӟеч ужамез понна трос данъет кагазъёсыз. Со гурт фольклор ансамбльысь одӥгез мылокыдо кырӟась. Вань курадӟон-куректон пыр ортчыса но, Марья апай ӧз ышты улонэз, адямиосты яратыны быгатэмзэ. Кунмы солэсь тыршемзэ дунъяз 6000 манет пенсиен. Ӵукна ӵук султӥ, азбаре потӥ, учы пилэсь куаразэ кылӥ. Ӵукна ӵук султӥ, азбаре потӥ, учы пилэсь куаразэ кылӥ. Кезьытлыс вуоз, пыдъёсме котто, синкылие бам кузя ваське. Пичи учы пи бӧрдыса чирдэ, кӧт ӝожме вераса со кисьтэ. Мон ӧвӧл татысь, мон туж кыдёкысь, шудтэм семья пӧлын будэмын. Мон ӧвӧл татысь, мон туж кыдёкысь, шудтэм семья пӧлын будэмын. Не муми мынам, не буби мынам, не нокин но жалясе ӧвӧл. Не муми мынам, не буби мынам, не нокин но жалясе ӧвӧл. борды, кыт ӝожме со вераса кисьтэ. Нош со учы пи бӧрдыса чирдэ, кыт ӝожме со вераса кисьтэ. Семья возиське пересьёс вылын, шуо калыкамы. Но тани та верамез паськытатыса шуыны луоз на: пересьёс вылын возисько на вань калык сям-йылолъёс. Соос ке ӧй луысалзы, асьмеос кытысь тодысалмы на калык шулдыръяськонъёсмес, осконэн герӟаськем праздникъёсты. Валамон, соос табере мукет сямен ортчо ни, но котьку но ныл коран, нуны сюан яке солдат келян ортчытыку, котьку но асьмеос вазиськиськом арлыдо нылкышноослы. Озьы кылдэмын ни, соос улон вапумлэсь лябетъёссэ чакласьёс. Туннэ ми шумпотыса пумитаськом куинь пиослэсь анайзэс но куинь нунокъёслэсь песянайзэс, Аграфена Максимовна Егороваез. Ӟечбуресь! Ой. Ӟечбуресь! Ӟечкыласьком нырысь ик тӥледыз песянайёслэн нуналэнызы. Шумпотӥськоды-а, таӵе праздник кылдытӥзы шуыса, кулэ-а со туннэ улонын, кызьы малпаськоды? Ма, тау ӟечкыламдылы. Кулэ но дыр кылдытӥзы бере. Кулэ кадь потэ песянайёслэн ведь. Тӥ узыр песянай-а? Куинь нунокъёс. Узыр ини, узыр кадь потэ. Ну, шорад учкыса, песянай шуыны ум уг пыры. О, соин ӝож но уг луы, а тазьы ӟечкыласьком шуыса. Ну, туала песянайёс туж пиналэсь, арлыдо нылкышно шуыны уг пыры. Но мынам улонам сыӵе вал ини учыр. Нырысь ик нунокмы вордӥськем бере, малпаським но ма, 50 арес но ӧй на вал ай. Песяй шуозы шуыса паймисько ни, песяй, песятай. Тарезэ вераським но, анай-атай шуыны косӥмы. И тарезэ анай-атай шуо, куиньназы ик туж мусо потэ. Анай-атай шуыса гинэ вазисько. А солэсь сэрем анайзэс но атайзэс кызьы нимало? Мынам кенэ бигер. Ну, соос ӟучаен верасько, мама-папа шуо. Мама-папа шуо. Мама-папа шуо. Тӥледыз анай-атай шуо. Анай-атай шуо, чебер гинэ, туж мусо потэ. Бигеръёс абийка шуо уго ведь. Ну, асьсэлэсь озьы шуо дыр, кензылэсь. Кенэ мынам мама-папа шуо ке соосыз, а нунокъёсы бабай, абика шуо, бабай, абика. Солэсь анаез, солэсь ани бабай, абика, милемыз анай, атай. Таре. Песянай сямен тӥ шӧдӥськоды-а, семьялэсь кыӵе ке но вот инъетсэ кылдытӥськоды, кыӵе ке сям-йылолъёссэ возиськоды шуыса? Кулэлыксэ солэсь адӟиськоды-а? Мон шуг со сярысь вераны но ай, оло, ачим но валаса уг вуттӥськы на ай, мон сыӵе песяй роле пыремын шуыса, и соин ик. Вань но дыр со, вань но дыр но. Но тӥни та пумысен, шуом, вазисько ке, тани зэмзэ но сюан ортчытон сярысь, нуны сюан радъян сярысь тӥ асьтэос асьтэлэн анай-атайёстылы, песянайёстылы вазиськиды-а? Кызьы соос возё, утё, шуом, со сям-йылолъёсмес? Мынам бадӟымез пие туж со тунсыкъяське, вот, асьме удмурт сямъёсын. И со туж тодэмез потэ, кызьы сюанъёс ортчизы, кызьы тани Акашкаез, Пасхаез пумитаськом вал, и ваньзэ озьы юалляське но, мон тодам вайисько анайёсылэсь верамъёссэс. Али тарезэ сюан, тани сюанэз ик басьтом ке, чылкак мукет сямен ведь ортче, азьло бӧрысь тӧро луэ вал одно ик, тӧро одно ик вал, уй, милям сюанмы дыръя кыӵе тӧромы милям. Тӥ кытын бызиды? Куд палась? Мон Алнаш районын вордӥськи, мон Пирогортын, а бызи Пурга районэ, Сырьез шуре, Тылое. И вот, милям тӥни со сюанмы ке, ведь азьло обязательно кык уй луэ вал, нырысь нылаш доры, собере нылэз ваё эмеспи доры, тӥни. Одно ик сандыкен, выль кен пирданэн. Сандыкен, сандыклы дун куро вал ай, черык вина одно поттоно. И вот мон сое туж, мынам пие тӥни юалляське, и мон тодам вайисько на ай, кызьы со мон ачим кызьы бызи, кызьы ортчиз со ваньмыз. И сэрезэ тодам вайисько нош анайёслэсь но верамъёссэс. А вот эшшо мынам юаме потэ, тани тӥ верады вал, песянай луэм уг поты на вал шуса, кылэм уг поты вал со кылэз, ведь песянай шуиськом ке, арлыдо, пересь кышномуртэз син азе пуктӥськом. Ну, соин тросэз тани нимын вазиськыны куро песянайёс. Туала вакытэ, о. Уката ик со зэм но пинал ик ай, тани 39 аресын песянай луай но. Кызьы песянай шуэмзылы вазиське потоз. Милям тодмоосмылы 60 арес пала вань ни дыр, озьы ке но, тани таӵе пичи внучкаез нимын вазиське песянаез, но мыным паймымон кадь. Ой, мыным соиз пельме вандэ. Пельме вандэ, ой, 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 соиз. Удмуртъёслэн ведь озьы вал ук. Если тани кӧня ке кык-куинь ареслы, значит, бадӟым ке со, вот, апай, агай, апай, агай шуоно. Обязательно. Кенак. Оля апай шуоно ни. Вот, со кык арес мед луоз, значит, куинь арес мед луоз гинэ бадӟым, да? Но сое озьы вазиськоно, озьы. Со гажамез но возьматэ, конечно, конечно, конечно. Тани ӟуч кылын гажамез возьматэ, тӥ шуса вазиськем, а? А удмурт кылын апай, агай шуса вазиськем. Асьмелэн ведь тӥ шуса туж ик курадӟыса уг верасько. Тон ик но апай, но агай. Ну вот со самой ини со тӥ шуэмез ик оло возьматэ со вал асьмелэн. Гажамез. Озьы, тӥ шуэм со гажамез ик возьматэ. Конечно. Нош яра тӥледлы песянай луыны? Яра. Кусыпъёсты, тани нунокъёсыныды. Яра, туж. Мар со сётэ тӥледлы? Ма, кызьы со сюлэм ик мукет. Азьло нылпиосыз, ну, ужен, маин-а, мар-а, будэмзэс но валаса но вуыны ӧз лу кадь, оло шуныт, сюлэм шунытэз но сыӵе сётыны ӧм но валалэ на ай. А табере воксё, воксё мукет мынам сюлэмы, кызьы сое даже вераны кыл но шедьтыны уг лу сое, кызьы. Туж, туж умой пересь, песяй луон вылэм. А малы дышетскыны луэ арлыдоослэсь, шуом, улонэз валам сяна? Ну, солы ик дышетсконо дыр ини. Эсэпсэ валаны дыр ваньмызлэсь коть. Тани асьмеос шуиськом, ой, ведь, песянайёс со кыӵе ке но сям-йылолъёс сярысь но, семьялэн, шуом, азьвыл, ну, историез но, азьвыл тодон-валанъёсты но утись но азьлане лэзись, пиналъёслы сётӥсь адями. Азьвыл ведь бускель кышноос ветло вал ог-огзы доры, огзы ӝыт пукыны. И вот мынам даже син азям пуксе на ай, тани ми доры лыкто вал бускельёсы черсонэн, керттӥськонэн, а ми пукиськом сэндраын, сэндраын, и кылзӥськиськомы. Кыллиськом ми сэндраын ини, кылзӥськиськомы соослэсь вераськемзэс. Ведь оло мае но соку соос верало. Оло яранозэ но, ярантэмзэ но соос верало вал но, но ми кылӥськом вал, и мон туж пелям понӥсько вал ини сое. Вот, сое, значит, уг яра, тае уг яра, мынам пелям со кылӥське вал. А соослэн оло йыразы но ӧй вал, тӥни тае тани али ведь кылзӥськыса уло, тае вераны уг но яра дыр ай, соослэн йыразы ӧй вал. Ми воспитывать кариськом шуса уг верасько соос, ведь. Уг, уг, уг. Оло соослэн вот именно цельзы сыӵе вал, мон мед кыло, но мон пелям мед поно. Всё равно малпало ук, татын пиналъёс вань шуса. Вот, вот. И туж троссэ сыӵе мон али но сое тодам вайисько на, а ведь мон нырысьсэ кылӥ тӥни тае сэндраын кылликум, а анайёсы вот пуко, верасько соос, оло, ну, кырӟало но вал, конечно, соос, но вот именно вераськыкузы соослэсь мон кылӥсько вал. Яке кыӵе ке но ӵош уж лэсьтыку семья. Озьы, озьы, тани ӵош ужаськом вал тоже, турнаку но, учкы ай, со пересьёсыз маштаськозы, пиналъёс тоже маштаськозы, кин турналоз, кин маралоз, со турын люкан, турын ӝутон, тоже ваньмыз ӵош, и ваньзэ адямиос тоже кылӥськод, мараськод, адӟиськод, тон пример адӟиськод ини, со уж, уж. Нош пельнянь кутон тани. А пельнянь кутон, а пельнянь кутон. Али тарезэ шуиськом, мон ачим но туж жалясько. Ӵемысь, магазинэ мыном ай но басьтом, шуиськом. Ладно, визь дыръя коть ини кутӥськом ини соку тӥни, картошен-а, маин-а. А так мынӥськомы магазинэ, басьтӥськомы. А соку ведь пичиез но, озьы ик, озьы ик мӧез но, пересез но, тани ми вань семьяен, и ачим пичи дыръя но, нылпиосы, ас нылпиосыны мыно ни, ми котьку кутӥськом вал со, со праздник даже вал со, сыӵе бадӟым праздник ини, пельнянь кутон. Конечно, конечно, сыӵе, отын но. Отын ик котькыӵе вераськонъёс но ӝутӥсько. Озьы, озьы, вот тӥни сое вераны турттӥсько, отын ик, ми но, может, нимысьтыз радъятэк сое, ведь ойдолэ ай пуксьыса. Кузпалэн ми тоже, может, тоже озьы, тӥни тае, ойдо ай вералом шуса, ум но малпаське вал, ну, соос вераськон куспамы ик, соослэн пелязы пыре ини со, конечно. Туж бадӟым тау лыктэмдылы, мар сӥзьысалды учкисьёсмылы туннэ? Та нуналэ, шуом, песянайёслэн нуналазы. Песянайёслэн нуналазы. Песяйёслы ваньзылы тазалык, медаз кышкалэ мон сямен тӥни песяй шуэмзылэсь. Мед данъяськозы соос песяй статус басьтэмзылы. Вот. И мар эшшо? Тазалык эшшо, тазалык. Нылпиоссылы, нунокъёссылы но, ваньзылы тазалык. Та шулдыр тулыс нунал ваньзылы капчи мылкыд. Пиналъёслы тросгес гуртын куттэм пыд мед бызьылозы, тазалыко мед будозы. Ми сямен, кызьы ми азьло куттэм пыд весь бызьылӥськом вал. Кышкаськыны уг яра, но туэ отчы мерттӥськоз но пияла. Вот соиз вань, отчы соиз вань. Тӥледыз, нунокъёсты, мед шумпоттозы. Тау, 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 тау. Кин ке пенсие потэ ке, ну, гурт калыкез мон али уг вераськы, тош гинэ укно улын, скамья вылын пукса кылле. Нош кин ке пенсие потэмзэ чидатэк возьма, яратоно ужезлы дыр но мылкыдзэ но кисьтыны быгатоз шуыса. Вот, Светлана, тон шумпотыса возьмаськод ини пенсие потэмдэ? Ӝоген вуоз ни шуиськод-а, мар-а? Ну, тон шуэмзэ, вот тани мон таш гинэ скамья вылын пукыса уг кылльы дыр, Света. Мон, ну, мынам коньдонэ трос луоз ук, асьтэос тодӥськоды, ведь бадӟым-бадӟым коркае луоз, отын туж чебер садэ луоз. Вот со садын мон шунды шорын пыжыса кыллё, кытӥ, оло, курегъёс ӧжыт луозы, курегъёсты ӧжыт сюто, собере дуннеез котыръяло. О. Вот мынам но сое вераме потэ вал, кызьы западысь шунды пуксён палась кышномуртъёс чебер гинэ дӥсяськыса, брюкиосын, очкиос, пеймыт очкиос дӥсяса ветло. Бадӟым шляпаосын. Бадӟым шляпаосын. Буям гижыосын. Фотоаппаратъёсын. Вот мон но сыӵе пенсионерка мед луысал. Ну, нунокаёсыным но вырыны мед быгатысал, соосты бордам басьтыса, соосын ӵош поръясал мон дуннеетӥ. А эшшо пужъятӥськысал. Дыр уг шеды, пинал дыръям, пичи дыръям туж яратӥсько вал пужъятыны. Ну, самолётын кытын пужъятӥськысал, вал-а, поездын. Поездын зуркытгес луоз, оло. Я шедьто, мынам синмы лэчыт луоз. Ну, мон уг тодӥськы, мар каро. Мынам озьы планъёсы трос кадь, оглась адӟиськоно ке, а одӥгаз но тазьы дугдэме тотшак уг на лу. Пенси басьтон нуналдэ возьмаса пукод дыр тон. Уг. Уг. Мон култозям ужало. Тӥни со ужаз ик кулӥз сыре, шуозы, пенсие но ӧз поты куанер. Ну, со луоз ни 100 арес котыр, ой. Ну, мынам вераме потэ, сыӵе туж синмаськисько сыӵе адямиослы, кудъёсыз пенсиын но быгато асьсэзыз мукет сямен усьтыны. Тани алигес тодматски Елена Султанахметоваен, со ужамын вань улонзэ нырысь повар луыса, собере сиськоннилэн кивалтӥсез луыса. Пенсие потэм бераз со адӟе ялон, УдГУ-ын искусствоя факультетэ курсъёс люкасько шуыса, суредаськыны дышетскыны мылкыд карисьёслы, мынэ отчы, дышетске суредаськыны. И табере со лэсьтэ мунёосты, лэсьтэ, пластиклэсь но, сюйлэсь но, суредаське буёлъёсын но, собере куасьтэм сяськаосын картинаос лэсьтэ. Собере сыӵе ик со чебересь, ну, воксё паймымон суредъёс лэсьтэ ыжгонлэсь. И песянайёслэн сӥзем нуналзылы юри со сӥзьыса, шуом, песянайёслы, со аслэсьтыз персональной адӟытонзэ усьтӥз галерея адӟытон центрын. Кин тӥледлы вераз, что вань сыӵе луонлык УдГУ-э пырыны дышетскыны шуыса курсъёсы? Всё из случайностей. Я просто, как бы сказать, уже, ну, перед пенсией осталось немного, и стала, думаю, дай-ка я буду, научусь, книги искала по плетению из лозы. Ага. Думаю, у меня там, мы напротив леса живём, лозы там у речки много, думаю, я буду сейчас плести что-нибудь, хоть корзины. Ну, а потом стою на остановке, случайно оглянулась назад, там обычно объявления висят. Я смотрю, принимается, студия принимает, значит, взрослых и детей на обучение живописи. Ага. Думаю, это им не надо, но мне так стыдно было, скажут: «Ты чё, старая, пришла?» Думаю, так отнесутся ко мне, да, ну, вроде учим-то помоложе, но там такие добрые люди, меня так встретили, это преподаватель УдГУ Сорокин Иван Васильевич и его дети, дочери. Ну, отын тӥ сяна ещё вань вал дыр ук. И я посмотрела, там люди взрослые сидят тоже, ну, помоложе меня, но взрослые. И мне так там было хорошо, и, в общем, это самое, приятно учиться. А вот та техникаос пӧлысь тӥледлы кудӥз тужгес но шуггес? Мне, конечно, поначалу всё трудно, и я расстраиваюсь по-настоящему, говорю мужу: «Да не получается у меня ничего». А он такой оптимист: «Ничего, получится». И как-то воодушевляет, и у меня действительно в конце получается, расстраивается потом, когда получается, петь охота. Ага. Вот. Я не художник, я учусь, как говорится, да, это всё как бы мои первые работы, первые вот вышивка лентами. Просто мне интересно, я недавно узнала о картинах о шерсти, ага, из шерсти. Но, гынлэсь, да, вӧйлэсь, ага. Племянник вот мне подарил компьютер из Перми. И я говорю мужу своему: «Найди ты мне в интернете мастер-класс по технике мокрого валяния». Ага. И я там несколько мастер-классов просмотрела. И вот с того и начала я делать. Асьтэос-а? Да, сама уже через интернет я нашла там. Тӥ сыӵе настойчивый, сыӵе, мар-а, упорный адями, мон валасько. Я, может быть, не упорный, но мне что-то требует, мне это надо, это будет как моё лекарство. А тӥни та выставкады тӥляд сӥземын песянайёслэн нуналзылы. Да. А тӥляд та Брангуртысь песянайёсты лэсьтыны куинь композиция татын, а тӥляд со кылдӥз вормемзы бере Евровидениын, яке азьлогес тӥляд малпанды вал ини? Это как получилось? И когда я пошла, узнала здесь, что пластик есть, что делают куклы в Ижевске, я записалась тут на мастер-класс. Здесь же в галерее там было объявление. Записалась, и я не думала, не планировала, какую я куклу делать буду. Просто я хотела сделать куклу. А потом мы сделали куклу, всё. Мастер спрашивает: «А во что вы будете одевать?» Я без вопросов, у меня откуда, как голос небес. Я говорю: «Удмуртскую одежду». И я раз первую куклу сделала, как-то у меня всё вот, всё шло так вот. Тут бабушки услышала, только я сделала, значит, эту куклу, я радостная, у меня кукла получилась, я готова всему миру была кричать, соседкам говорю: «Я сделала Василису». Ну вот, а тут же я услышала про бабушек. Ну, раз я сделала удмуртскую куклу, я уже мечтала сделать как бы удмуртские куклы. А тут они, услышала то ли по телевизору, то ли по радио. Ага. Так я их сделаю. Ну, и вот и у меня зародилось это желание, но нигде их нет, ни в прессе, а по телевизору что там увидишь на минутку, да? Что там, какое лицо? Но я сделала их уже, зная. Асьтэос малпамъя, а? Да, да, вот у меня цель была, чтобы они были, глаза весёлые, потому что раз они поют, ага, выражение лица весёлое, что действительно они поют. Ну, пока типажъёс кудӥз ке но вал, а? Нет, ну как бы вот это первое, как я увидела мельком у Добрынина, Вячеслава Добрынина на юбилее. Ага. Я его тоже очень люблю, этого Добрынина, его творчество. И вот они пели, бабушки, старушки с ребёнком на руках. Тӥледыз но ведь ӟечкыланы луэ ини тӥни та песянайёслэн нуналэнызы, о. Тӥ но ведь песянай. Да, мон пять внуков, 10 лет мон уже. Пенсиын. Да. И асьтэлэн нылпиосты кӧня? Двое, два сына. Ага, кыкъёсты и вить внукъёсты. Мар тӥ сӥзьысалды, шуом, тани, пенсие пото ке, зэмзэ но тросэз киоссэс лэзё ук, уг тодо, мар карыны. Вот я хочу бабушкам сказать, не надо закисать, не надо как бы себя, ребёнка выживать, да, не надо стареть. А чтоб не стареть, вот надо чем-то себя занять, чтоб вам это было интересно. Ну, носки, конечно, носки, да. Ты уже конечный результат знаешь, что у тебя выйдет вот такой же носок, большой или маленький, или средний. Но когда ты делаешь куклу, ты уже увидишь её, не знаешь, что из неё получится. Или какую-то вещь вот делаешь, картину, допустим, как же она получится? И вот не надо закисать и в старости. Вот меня поражают люди, ну, женщины. Вот не знаем, куда себя девать. Вот это, не знаем, чем заняться. Но у меня это, думаю, отдали вы мне это время, мне его не хватает всегда. Я всегда найду, чем себя занять. Ну, мон сӥзисько тӥледлы сыӵе ик мылокыдо кыльыны, чебер таӵе ик йӧно, бакчады ваньмыз мед будоз. И дай бог. Со бакчады будэм, шуом, сяськаос озьы ик татчы мед потозы, бадӟымесь суредъёсы. Ну и мылкыд, творчество котьку но тӥледын ӵош мед луоз. И ноку но эн пересьме. С ними нет, не состаришься. Светӥ дорын кунын пумиськонмы азьланьтӥське. Чеберлыкен пумиськыса, сюлэм небӟе, шуныт мылкыдъёсын тырме. Инкуазьлэсь пушъемзэ адӟыса, мылкыд инбамозь ик лобӟыны дась, нош со чеберлыкез кыӵе ке но амалэн, крезьгурен, кылбурен, буёлэн возьматыны быгатӥсь адямиен пумиськоно ке, эшшо но шулдыргес мылкыдлы. Тросэзлы быгатонлыксэс усьтыны луонлык сётэ Ижкарын кыкетӥ ползэ ини ортчись «Арт-квадрат» нимо улосвыл фестиваль. Туэ со ньыль ӧръя ужаз: театр, крезьгур, кино но скульптура суредъёсын адӟытон. Зэмзэ но, тӥни та фестивале пыриськемъёс асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьматэм сяна быгатозы на, дунъясьёслэн, жюрилэн ӵектэмезъя Селигере мыныны. Отын туэ туж аспӧртэмлыко ортчоз ужрад, Америкаысь но кино лэсьтонъя индустриысь лыктозы, бадӟым нимо адямиос, озьы ик суредан удысъя но, крезьгур удысъя но. Но мон малпасько, со егитъёслы сыӵе бадӟым луонлык сётэ азьланяз асьсэзыз эшшо но мургес но паськытгес возьматыны но быгатонлыкъёссэс усьтыны. Та фестивале пыриськиз туннэ куномы Чуракова Мария, ӧтиськом тӥледыз. Ӟечбур, Маша. Ӟечбур. Ӟечбур. Ӟечбур, Мария. Мон Марияен ӧжыт кемаласьгес тодмо, соин ик тӥледыз но, нылъёс, тодмато, я, учкисьёсын нялтас. Мария Игра ёросын, Кабачи гуртын вордскемын, дышетскиз со Дэбес педучилищеын, собере йылпумъяз Набережные Челныысь пединститутэз. Кыказ ик со худграфез йылпумъяз и, ну, егит суредась шуим бере, валамон ини, кыӵе факультетэз со быдтӥз. Ну, кин тодэ, кин тодэ. Та «Арт-квадрат» выллем ужрадъёслэн пуштроссы тунсыко. Вот мар соос сёто суредасьёслы, валамон, асьсэды эскерыны, асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьматыны, шараяны. Вот, ну, соос асьсэос асьсэ понна гинэ уг ужало, калык понна, учкись понна ужало. Вот мар со сётыны быгатэ огшоры учкисьлы? Ма мон адӟи, мон сое верасько. Отын ичи вал удмурт калыклэн кыӵе ке но удмурт темаяз суредъёс ӧй вал отын. Ӧжыт вал зэмзэ но. Но мон малпай, что со выставка «Город молодой» нимаське. Мон малпаськи, что милям егит художникъёс суредалозы Удмуртиез, кылсярысь. Но соос выльзэ маке но лэсьтыны туртӥзы, подражать каризы современный стилез, мукет культураез но. Шунды пуксён палъёслы тросгес. Ма со возьматэ, ма со соин со валаны уг лу. Бен. А кин понна, мар понна соос лэсьтӥзы? Тӥ тыршиды удмурт сям пыртыны, о ведь, та адӟытонэ асьтэлэн ужъёсыныды. Ну, тани мон тодӥсько, тынад удмурт куншет вылын, флаг вылын. Флаг вылын, отын ведь куинь буёлэз. И куинь буёлъёс вылын тынад туж тунсыко радъямын, Пудова одӥг интыяз, шораз Валентина. Валентина Пудова, шораз Надежда Уткина, но огпал дураз Анна Плотникова суредамын. Со юри озьы быръемын, яке кыӵе ке но ас валандэ тон отчы пыртыны тыршид? Вот малы шораз Пудова ӧвӧл, шуом, малы Уткина шораз? Но мыным туж кельше аслэсьтым флаглэн буёлъёсыз. И со значениез, буёлъёслэн значениезэ мон возьматыны туртӥсько вал. Со адямиос пыр. Бен, со адямиос пыр. Мон малпасько, что творчествоез но тупа со адямиослы. Со буёллы. Буёллы. Ну, например, шуом, малы Валентина Пудова сьӧд. Сьӧд. Ну, отын сьӧд со символ музъем. Отын и мон малпасько, что характеръя но со тупа сьӧд буёллы. Со кыӵе ке но земной, дыр, кыӵе ке но адями. Нош музъем ужасез данъясь адями, шуом, а? Озьы. А Надежда Уткинаез мон тӥ передача пыр но адӟылӥ, со лобаны яратэ, шуиз. Ӵош ук со. Озьы. И мон малпай, что солы тӧдьы яралоз. Инбамлэн тусыз. Но солэн но символэз космос, со возьматэ. И чистота нравственных устоев но со возьматэ. Мон малпасько, тупа сое. Нош Плотникова малы горд? А Плотникова со символ, шундылэн со символэз. Но жизни, символ жизни. Мон малпасько, солы туж кельше. Ӟырдыт мылкыдо Плотникова отын тэтчатоз сцена вылын. Но баянэныз ӵош. Но мон синмаськи нимо-дано картинаослы, «Три грация», со озьы ик нимасько. Соос и Рафаэль Санти но суредаз, Боттичелли суредаз, дано нимо суредасьёс. И мон малпай, что Удмуртиез данъяны со и кулэ данъяськись. Дано адямиосын, дано адямиос пыр возьматыны Удмуртилэсь данлыксэ, шуом, о. Тӥни соос но милям куинь грациосмы, милям но вань куинь грациос. Кыӵе ке но тодмет пусэз, о ведь, шаермылэн. И кыӵе ке но сыӵе эффектэз, озьы шуом. А тани мыным туж тунсыко табере, «Света» Ми тани куинь Светӥос, а, Светӥ Белыхез кыӵе букваоссэ кыӵе буёлэн гожтысалыд, таизэ кыӵе буёлэн, и монэ кыӵе буёлэн. Ну, мон. Тонэ вожен, монэ льӧлен, Светаез лызэн. Ӧвӧл, одно ик флаген герӟаськемын ӧвӧл. Но учкыса фотография пыр но, мон фиолетовый цвет басьто, Светлана Белых. Малы ке шуоно, со платья но сыӵе вал, вал но. Дэреме. И со, если мукет культура китайский басьто ке, со тоже символ мудрости, Самара сое возьмато. Сыӵе, мон сыӵе. Нош тӥледлы, мон малпасько, кыӵе ке но гордэз, лелеся, сыӵе. Сыӵе кельше горд. Малы нош? Женственной пусйыны, малпасько. Таиз визьмо, таиз женственной. Мудрость, мыным таре мар ке. Мыным кыӵе буёл кылиз таре. Ну, шунды, дыр. Ӵуж? Ӵуж. Мон малпасько. Может, сыӵе, может, вожесь, ӵужесь. Ну, мыным потэ, что... Ну, асьмеос быръыса, ой, валаса быръиськеммы, о. И мыным потэ, что зэмзэ но, тани буёлъёс пыр быгатӥз асьмелэсь котькудмылэсь характермес, сяммес возьматыны, о. Тон туспуктэмъёсмес учкылӥд, о, и тани туннэ али пумиським. Озьы гинэ быгатӥськод вераны. Мон валай, ну, программаосмес азьло, учкылэ шуыса. Да, программаез адӟылӥ, ну, чтобы мон татчы ӧтемды понна, мон дасяськи, учкылӥ. Ми как художникъёс, творческой адямиос, ми психолог кадесь, учкиськом, фотография но пыр со адӟиське. Адӟиське. Ужъёсты туннэ нуналлы туж трос ини, кӧня ке мон дэмласько учкыны Машалэсь ужъёссэ, видеозарисовка али мынӥз. Тӥни сыӵе чебересь ужъёс лэсьтыны быгатэ Маша. Ну вот жаль-а, «Арт-квадрат» фестивален ӧд вормы шуыса, Селигере мыныны уд быгаты шуыса, жаль-а? Ӧй жаля. Мон сыӵе целез ӧй пукты син азям. Малы ке шуоно, мон уг но тодӥськы, кызьы татын суредало. Мон учкыны гинэ. Разведчик тон вал-а, туннэ таяз радэ. Озьы можно вераны. Ассэ эскерыны но, калыклы возьматыны. Да, кыӵе талант вань. Учкыны. Сыӵе. Ну, туж бадӟым тау, малы ке шуоно, и чё, малы ке шуоно. Малы ке шуоно, туж умой пумиськыны выль адямиосын, усьтыны выль усточиосты. С общего крана, что ли, бей? С общего плана. Я вообще устала что-то. Я чувствую, ты прямо через... Давай. А кузьмалоз? Тау шуэм берам. Всё. Всё, мар-а, ӟеч но шуиськод. Пишем, да, Паш? Туж бадӟым тау, Маша, лыктэмедлы. Мон малпасько, таӵе вожвылъяськонъёс, ӵошатсконъёс, конкурсъёс, фестивальёс улонад тынад туж трос луозы ай, вормонъёс но. Вормонъёс но луозы. И сыӵе мылкыдыд тынад вормыны ӧвӧл, астэ возьматыны, мукетъёссэ адӟыны, со, мон сямен, туж умой. Нош мыным потэ, та творческой удысын со вожвылъяськонъёслэн кулэлыксы оло со быдӟа ӧвӧл но. Зэмзэ но, тани котькуд суредасьлэн аслаз учкисез, аслаз, шуом, ведь, дунъясез. Соин ик мед луозы соос тынад трос, Маша, мон сое сӥзисько тыныд. Но кыӵе вожвылъяськонъёсын вормонъёс яке вормымтэос шоры учкытэк. Вот сӥзисько данъяны шаердэ, удмурт калыктэ аслад ужъёсыд пыр, аслад ужъёсыд пыр асьме калыкен тодматыны мукетъёссэ. Вормонъёс соин ик та удысын. Туж бадӟым тау тӥледлы вераме потэ. Ӧтемды понна но, мынам сюлэме бугыртӥсь иворлы но. И мон тӥледлы сыӵе пичильтык дасяй кузьым и сюлмысь шумпотыса. Кыӵе меда суре. Тунсыко. Куакъёс сьӧрын рояль. На, ну, мынам. Таиз мон, ну, таиз зол. Таиз мон. Тазьы каре. Таиз мон. Туж бадӟым тау, Маша. Тӥледлы тау. Вот. Туж бадӟым тау. Таӵе ӧй вал на, ӧй но вал на, ӧй но возьма на. Туж тунсыко. Неужели мон сыӵе? Рамкае карыса. Мынам та босоножки. Мынам туфлие. Инкуазен, дораз нылпилы сётэмын ке луонлык, ведь, ассэ чеберлыко дуннеен адӟыны, мыным потэ, со пенси бере вазьгес но со удысэ, со дуннее сюрес шедьтоз. Ну, искусствоен ӧз ке но герӟа пинал ассэ азьланяз, со чеберез валанэз луоз солэн улоназ, но со юрттоз одно ик солы. Тани мон алигес Зюзиное вуылӥ, Шаркан ёрос. 26 километр Шарканысен Дымбырколтӥ сюрестӥ, мон малпасько, дунне пытсы вуисько ини шуыса. И кыӵе мон шумпотӥ, со курадӟеме юнме ӧз луы шуыса, малы ке шуоно, школае пырем берам ик, мон сыӵе чеберлыкен пумиськи, и мон со чеберлыкез одно тӥледлы возьматэме потэ. Мед сыӵе пӧлын, пӧртэм удысын ӧнерчиос луозы, но тӥни татчы, та чеберлыкез лэсьтонэ пыриськемзы соослэн улоназы одно ик юрттоз. Никита Иванов витетӥ классын дышетске, нош куроен ужаны школалэсь азьло кутскиз, сузэр апайёсыз дышетӥзы. Туннэ соос вынынызы данъяськыны быгато ни. Шарканын алигес ортчем адӟытонын Никиталэн ужез, «Удмурт корка» композициез, нырысетӥ инты басьтӥз. Мон лэсьтӥ корказэ. Корказэ ачид лэсьтӥд быдэсак? О-о. Ой, секыт. Машиназэ. Машиназэ но тон лэсьтӥд. Пудо сииз ке? Уз сиы. Малы? Ми сое гаражын возиськом. Валамон. А тани, тон будӥд ке, кин луэмед потэ тынад, Никита? Фермер. Мынам потэ луэме. Ох, и куроед трос луоз-а, одӥг куроед? Трос луоз. И нылпиосты дышетод-а таӵе ужлы? Дышето. Никитаез но мукет пиналъёсты куролэсь киужъёс лэсьтыны дышетэ Ираида Иванова. Та уж борды со куать ар талэсь азьло басьтӥськиз, бускель Сурон гуртын школазэс пытсамзы бере. Отын Ираида Геннадьевна удмурт кылъя но литературая урокъёс нуэ вал. Али Зюзиноын ужа библиотекарь луыса. Нялтас нуэ куроен киужъёсъя кружок. Сюлмаськеменым, чиданлыкеным. И тани таӵе бадӟым ужъёс борды но басьтӥськиськом ни. Тани куать ар мон ужасько ини нылпиосын, бадӟымесь вормонъёсмы милям республикаын но, районын но котьку вормонъёс басьтӥськомы. Тани та кыз элькунамы альтернативной ёлкалы ялэм вожвылъяськонын нырысетӥ интые потӥз. Таӵе ужез быдэстыны бадӟым чидан кулэ. Киужъёс пыр Ираида Иванова пиналъёслы дышетэ чиданлы, эшшо но чеберез валаны. Озьы ик шуыны луоз куролэсь лэсьтэм костюмъёс шоры учкыса но. Мылкыд вань, фантазия тырмыт, ужпум куро бордын, гуртазы ӟег уг ни кизё, соин утчаськоно луэ. Куд-ог дыръя вераськиськом сюрес дурысьтызы гинэ араны хозяйствоосын, кивалтӥсьёсын, трос ми ум дасяське. Но мынам сузэре Воткинск карын ужа ке, солэн бакчаез бадӟым, кизе на ай со отчы тоже, озьы ик со куро ужъёсын выре но, Соин но ӵош люкиськом куромез, солэсь но куддыръя вайисько. Табере гуртъёсы куро нулло ини огородысь. Озьы но луэ ини. Но малпанэ вань, аслам бусые, аслам бакчае, бадӟым бакчаям одно ик кизё шуыса. Асьсэос но сюлмасько нылпиос, гужем адӟо ке кытын ке ӟег вань, папаоссэс ёрто, ойдо, папаос, так отысь одӥг-кык культо ке но аралтом шуыса. Ну, мынам туж тодматэме потэ на школаысьтымы изобразительной искусствоен, технологиен дышетӥсен Агафонова Елена Евгеньевнаен. Мон котьку со аслам художественной образование ӧвӧл бере, ялан мон соингес кенешисько, тани та сундукез но ми соин ӵош лэсьтӥм. Со ужа гофрокартонэн, мон куроен, и тани таӵе чебер арбери пӧрме. Ну, зэмзэ но туж чебер соку, ойдолэ тодматском соин но. Ойдолэ, ойдолэ ветлом. Елена Агафоновалэн классаз пырыса, ымы нош ик усьтӥськиз, кема ӧз пытсаськы. Огшоры гофрокартонлэсь искусствоысь зэмос произведение лэсьтыны луэ вылэм. Вань тӥни та киужъёсысь асьмеос малпаськомы, тӥни та мунёос пуксе ӧвӧл на. Совсем ӧвӧл на нокытын но. Ӧвӧл, мынам, мон но и вазас но вообще нокытын но, это всё наши авторские. Ваньмыз авторской ужъёсмы. Татын пиосмуртъёс, кышномуртъёс луозы, а? Интересно ещё туж. Ну вот, ачим уг быгатӥськы лэсьтыны, но мукетъёсызы синмаськыса вырисько. Вот. Киы кырыж мынам, соин ик уг пӧрмы. Гофрокартонэн ужам сяна, Елена Евгеньевналэн дышетскисьёсыз пужъятӥсько но, ыжгонлэсь но суредъёс лэсьто, вурисько, буёлэн суредасько. Ужъёссылы рамкаос но аспӧртэмлыко лэсьто. Курегпуз тырон кассетаосты коттыса, вужмем рама борды лякло но буяло. Тани та, тани со ляклэмын коттыса, тани таӵе со луэмын, тани дас но сыӵе, тани. И собере вылтӥз буямын ини, а? О, вылаз тани со таӵе луэмын. И тазьы рамкаос ватӥзы, малпасько. А сое коттыса просто тазьы тыпыр-тапыр ляк. Таӵе сисьмем рамкаосты ми таӵе лэсьтом, тупатъяськом, но таӵе со чебер. Ой. Сисьмем ини со чисто таӵе. Сэре, ну, маке но. Ну, ӧвӧл, мынам дышетскем потэ. Тани тае тӥ тае коттӥськом вуэн. Сэре тыпыр-тапыр лякылӥськоды. О, лякылӥськом, кызьы ке шедем сое отчы, мед гинэ ватскоз бен ни со. Потому что вуж туж рамкаос, уродэ син уг но. И собере вылтӥз тӥни та маин буямын? Шпаклилэн гинэ карим но, и шпаклил вылтӥ бен серебряной краске, серебряной порошоке лак понӥськом. Ага. И сое озьы тӥни бен со лэсьтом. Сыӵе марым, аспӧртэмлыко. Ага, и пӧртэм. Но. Ага. Рамкаез лэсьтэмын туалетной бумагаысь, тани таиз тани. Туалетной бумагаысь? Имитировать каремын кора, сосновый кору тани. Озьы ик буяса, а? О, тани, тани со ӝынэз кылемын на. Тани та мындазэ быдтӥм, таиз кылемын. Озьы ик коттыса лякылэмын. Коттыса лякылэмын, о. И тӥни со озьы ик тоже, о, рамкаез озьы ик. Имитацию коры карим но, сэре ма, ойдо, пӧй, Софья, давай лякылом шишка. Кот дыръяз ик лякылӥмы. Кот дыръяз ик красить но карим. Кот но ӧте со. Гуашен, Софья кышкась, эн кышка воксё кот. Ӵужзэ пон, коричневойзэ пон, чӧтзэ поном пӧй но. Ури-бери тырим, кык кузя кутскыса дуртӥз но. И шишказэ сразу кот дыръяз ик клеен. И сюлэм, и лакен бен карим на вылтӥз, лакен карим. Ой но ай шуыса калык быриз. Собере асме буйгатӥ. Кинлы мар сётэмын ини, кинлы ке киын ужаны, кинлы ке со сярысь вераны. Эх, одӥг час но уг тырмы вылэм мыным. Малы ке шуоно, сыӵе тунсыко куноосын эшшо тодматэм потэ вал. Сыӵе тунсыко иворъёс возьматэм потэ на вал, кырӟан кылзэм потэ на вал. Со понна учкисьёсмы асьмемыз чидатэк возьмалозы вуоно арняе. Но собере эсэпсэ валаса, куноя но. Ялан уд куное ук. Озьы, мон, Светлана Пикулева, тани ялӥсько, милям программамы туннэ понна йылпумъяське шуыса, соин ик, гажано учкисьёсмы, весь телевизор азьын эн пуке. Мынэ кыре-потэ но, эсэпсэ валаса, о, ведь пуконо телевизор азьын. Кыре-потэ но ӟыгыртыса пумиталэ та шулдыр чебер гужем куазез. Мон, Светлана Белых, эшшо одӥг пол ӟечкыласько нылъёслэн но нимынызы, вань анайёслэн но нунокъёслэн нимынызы, вань песянайёсты, ӵуж анайёсты, та праздникенады. Тау кылъёссэс мед вералозы тӥляд нунокъёсты но, нылпиосты но. Туннэ ми тау кылъёсмес вераськом, туж шумпотымон таӵе ӟеч нунал сяме пыӵалоз шуыса шаерамы. Мон, Светлана Кибардина, озьы ик итӥськисько эшъёсы борды, сӥзисько ваньзэ умойзэ гинэ, но шуэме потэ. Вуоно арня нунал, та дыре ик, нош ик ми лыктомы тӥ доры, соин ик со дырлы сад-бакчады эн поталэ, пуксялэ телевизор азяды. Нош туннэ понна ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь.